No nii, alustame. Tahad, ma räägin sulle oma elust. Ma räägin sulle loo. Ma räägin sulle kõik. Ma olen lihast ja luust. Siiski mitte tavaline inimene. Ma pole olnud seda juba mõnda aega. Kindel, et sa soovid seda teha. Ma olen raimlalane, suremat. Mu keha võisid ilmatki lahta, kuid misiks see saab kestma.